Te bekkunore juju, patturu turu, aja gorong tumi bekkun gom ago, toma ashirbade muiyo gom agong. Te mui do sob somoi toma mujungot ei program video anong, te aro se loge jidu pai nanan jagat bere jade okto okto vlog video anong, jagani degang. Te ecche ikko mui toma mujungot ikko video tuli dhoribar sangor. Ecche sibe olode haidi jini nini, jiyen nahi ami food vlog hoi pari. Te ei video bo credit an olode bekkan jate mo guro bhei Korpon. Te jibe nahi mobile an dhori age camera gore, hakke toma ei mujungot ebo. Te ami ecche iyot hi hi jai jukkol gocche, ar ecche video bo idea gan bekkan mo guro bhei bor, dangu Korpon bhei bor. Te iyot tumi sei paror amar hi hi age, iyot age phuchka, te phuchka iyot age alu bhukta, hele bari siyot pani age, ei phuchka pani mije dile hele bari tasty oi siyot agoi. Te iyot tumi sei paror ei amar boroi hur achar age, boroi achar. Te iyot age amar aro aam, sulli aam, aro iyot asulli aam. Te se loge iyot age amar horo bigun, te iyot age amar piyej, iyot age moris, iyot age nun. Te iyodo same sedokken horo bigun, piyej, nun, moris. Te iyot age amar ei moris batte, tumi sei paror ami nun, moris aro ei ron mijinei gutte baneye. Te se loge iyot age amar aro iyot ei lemu sorbot pani sini loi gutte. Iyot age amar pani, pani boloccho pani hebar, pani sak gurile. Te se loge iyot age jokko ar pani bodol. Juju, patturu turu, mui mule jagot agongor, ibe ole mo guro bhei bo. Te ecche video bo idea gan bekkan ole tattun, te jinisani baneye de o te. Te mui ta loge just bana somar dongor, ejal dongor. Te tumi loge thago somar budi, ami ekkene jinisani hebong. Te tumiyo enjoy goro, amiyo hei enjoy guri, indi ama petto buri. De, hei. Te iyen alte suru guri dong na. Obo, acha. Jeno. Ajar hei alotte. Ajar hei ai, hei thik guri. Suru guri dong, iyen. Ekka duk guri aje. Mu pani dore. Ya, obar noi. Te am hebar ole comment-ot, comment goccho. Edokke lage. Ei, se paro jinisani. Te mui bura sa di dilung dadare, an mui lulung. Te ami ekku hebong ai. De, de. Wah, wah. Botang sot ere, to bura sa. Hapir kore da. War moto na botang sot bucche ene. De, ama age, iya age, bekkan dor degiyong. Muris, muris age. Muris age. Muris age, mari kong kang. Wala ngile sana. Lemon juice, ya, lemon juice. Cheers guri dong. Lemon juice, lemon honey. Dong, video churi. Aro ebar ekkan phuchka dogan khola guribo dibe bazarot. Botan sot guri baneye aro. Thank you da. I mean, patturu turu. Ei ekkan dogan, dogan khuli diye lab pele hamakkai hi hogi hini. Botan sot guri baneye ene. Ekdom pura dol. Sen ole dada nire murijo guri sa, mui no bana. Bekkani mui noi, khali besirbhag mui, teu anni. Te olode video je more prai 7ta mulo oli hoi toye de, te ecche baneyong guri hoyong mui tare janeyong helli. Te ja jukul gocche bini duri iyeni baneye bojan hotto gocche ene. Te ama beibo bojan hotto gocche. Ecche te tare bojan bojan hotto duru. Te bojan hotto gocche. Te ikko ami. Wow. Saka dole song focus holo. Te hedekke lakke ekkena comment, toledi comment gurinei janeyo, aro parile ekka gom lagile share guri diyo. Te ama ei bebo tar ikko page age, channel age, Puspana nange. Te tumi ta ibe seyo mui toledi description-ot di dim, ekkena hotto guri ta channel-o ekka follow guri do, bojan taro ekka gom lagibo, motivate obo. Teyo dol dol video dale, dol dol love story video iyen dale, tumi seyo. Te bekkune juju, patro turu, ama ecche video bo iyot thum gollong, te hana hedekke lakke ekkena comment guri janeyo, ar parile ekka gom lagile share guri do.